56.
and get you guys in order. And just a reminder, you can't walk through these cones. You need to go all the way around. Even for people going from side to side, there will be people who are running. We have volunteers that are standing there making sure you guys don't run through. Te matamaw nga utya kadawa kabugut. Tako pingwa yak to take ni white horse me. Tako taw tuk tahila inui pik ko hitnik. Pingwa ko hitnik. Pingwa tut.
Te maniriyak tu adalok matubat siya utak palelak mata tam na dakitik taw nedak miyok taw tung negahi pinga hoyer lu ni ablok lu ni mihiktang net kablu na to atilik triple jump takwa pingwa ti yugit anguyaw ni lung nedak yut angutini makuk tu ni tam na pingwa ti yugut 2004 Wood Buffalo Alberta mi halak kalaw kimayok magadan miutak makuk tu ni angutini Allen Canoe Cove tam na mihigyadaw to ablok to 11.09 meters ni amma ang nani makung nek kani tam na mihilaw to taw Yukon miutak pingwarwak to yugi 2010 taken in Grand Prairie Alberta mi Anna Rivard Yukon miutak 8.31 meters mihilaw kimayok pingahoyak to na ablok to ni ang utinili ang ayuk lang ni pingwarwak to yugit Nuuk Greenland 2016 ngutit yugo nunavut miutak Drew Bell halak kalaw to tam na 11.49 meters tigilaw kimayok amma ang nani ang ayuk lang ni pingwarwak to yugo 2018 South Slave Northwest Territories mi nali Veronica McDonald Northwest Territories mi ngaklo ni 8.61 meters takwa ang uyaw nilong nelak yutako ni ngaman na pingwak tinik teka ni pingwak to ni White Horse mi tunga hulaw mi gitsitamaw nga ubago TV kunut to hayuhi ubanga ulibak Mary tati ukak tigayaw na to nga takwa tawtuk suhiw tema teka ni to kap makaw yung mabunga ublumi titarak viulaw kama inuving miutak Guluk Steve Cockney ama Belly Lenny teka ni tut tawtu kan nakayak to kimayo inuving miutat pingwak tinito ta kamenak kay Northern Games teka ni amihoyak to ukiw ni ilamig ni maliktut teka nga kung yarak to kimag mata tawtuk tutaw takwa ay yung miyut ama pingwak tiwik lilaw kimayo Guluk 1970s ni teka inat nangudak to ngugalawa kihani teka ni mat halok pagbut kangatay ma tuhan na Robert Steve Cockney tema ukaw tiyo badde yutak kwa kanilang na mangata atilew kimatak tut pingahoyak lutig ablok lu ni mihiktang na matataw tung na pahi ilang itabong nga metsak hivumut ablok yuyut niyugik tu yuit kawin dang na kitut hanak kang na mangata nirayak to alalak matay ko takwa pingwakanik mata ublumi taba utak palerak po tunga hugit sila tamani pingwak to ni tawtuk tuhi tekwa menek kijingila kawyahak tingi ukak paleraw yak to kanwid leong na mangata malu pingwang ningit ni kanu pingwak taw yuk mangata unip kang na mayut The boys are ako starting their kayo warm titaw Sorry, the girls are starting their warm up. The boys are about to. Then they have 3 jumps each. mapingahoyak do tigote ma ablorang na mata takwa pekayle hak to kanu an yakunagit akik paleraw yak to ang nangi makuktut amanguting makuktut takwa taw tung nega hila teka ni pingwak ti yugit White Horse mi ilitak na kuni ilang amma tuhayo ta ay himayo tunga hutsaket si tito malo apima pitali nerin nakilang na kamali tamani arawami tito yak pungatema ti mama kuni tito yam maktunga tamaw na okak tigi yapinga tunga hugitsi amalo te kwa pingwak tut ilangi pingwak matasakut tu ilangi hakit tut payak tut wrestling meet tulu tawtokan na matanalo lang ito tamaw nakakitaw yakot amihut kuwena kuni na pingahoyak luni kigyang nek ta ukakimayok vangali tukihagap ko tamaw na pingahoyak luni ablok luni te kunga kigyang nek hivupmut tema ukiyungi 17 atani ang utitlo ang nalo tawtung niya pahi takwa kawyahak tit akik huyaka nila uktut amma te katawtuk pahi
Kokhok tulokit natang may itut nalunay ko to na mayut. Amma inu ipihulok ko yaw lang imayutap ko udlang na mataak patsemer na mata nokalang na patan nigo na butit to kan naraktok wa ko yung ilaking na mayut. Takoran lang na mayok. Itu niya mga tahalak kaktot kawigigang napugot. Tunga hugit si tamaw nga ubagot TV ko. Halo papilang kuvianak do ni pigago ilita kayo tak makuvianak ko ni. Tunga hug titaw ga maluta ko nga ubagot TV ko nut man napak ka. Kay kuya raw yak matela hulita kwa. At hindi ko kimatayok matate ko nga pingwa katonet. At nga itya kalwak mga ta, kitunig gakwe mga tao, tutigulugo yukan, amma atilew lutik, at nga iliyaw lutik, tay ko nga kakitaw yang mut, tay ka aldarang mi ito, kakitaw yang mit itut, titirak palegaw yuk mata. Titiranik pagod lutem na ang nak. Inuit pingwa ko ni hibulekte, kawi haktela ni Cole Johnson, at iliyaw lugit, tay ko nga lu iliget to lalo. Kanuit mga ta, tam na hibuldak tautuk tahi, ang utini makuktok, na nang nimiyutak kaya ko na. At tao hek, makuk pingahut, te mauan ni ayuli revok. Uktoka nila ko matay ko kawi hak tao na mayok tap ko kigyak takun. Nunabut miyuta ko na kinat na kaya. Nunabut miyo katit nabut. At batauk tok niyong ito aki marelit. Kau yun nang naribok. Nok kang itay na siya merlo tipinam matatutuk. Day ka tautuk pahi. Wajak matema pekpok. Nok kang ngayon narealita kwa ablok yung akangata ta kwa akaw yung hak tinun akik to yung mata. Akaw yung maniak po Ang tinik mana tautuk tu hita kwa penik patan ang mapiyaw yang na kalwak mayut. Pingahuyak to. Ay. Yak. Tay mapiyong ipok. Nok kangat siya kali uang itsyar lutik pingahuyak lutik ablok yung akanik kangata ta kwa kawihak tauyuk mata kawihak tinut. Ukwa ayong ilahak kakaiman na pilwa mga takaw yung mga itungaw galo akihen itabataw tuyak bahe. Teko ablor yung tak liquid hivudlu tak himayut. Tabungat siya may kigligit lugupit tak himayut. Teko atakoran ni yulak to nila. Magadahan may utataw to kimagap ko pingwatit yugit ayung ni kuni 11.09 mut mihik himayok 2004 ngatit yugo Wood Buffalo Park Alberta atawak makakok pingahot inwi pingwa ko hit itakwa pingwatut atawak makakok pingahot ukwa ukto ka koktuman na pilwa bigyak patata kwa kawihak tit akik huigyang namin mata. Cek kelin ay yak pinak lupok. Ila takwa peka akik huyoko ni kwa hibud da pamipik mata ukto kak tunukwa takwa kawihak tit ukto kak may atud laking niya mayut Makung nakatakwa ang utitaw tuk tahi.
Palakpok. Peko yakam ma mayuta mau na penik pat ta bunga hanguger do titalak piknut. Penito arangata. Takwa kokotut unga taulugit. Tigiyo ko nilang yung minuokigit to amiyut. Ilang iniyugit to nangok biyut. Pingwara to amihu matatema kawin nang nakabukito hivulyo niya mga tugliw niya mga pingayot ulo ikibata uyaming niluktunuk ko. Tau tu siya tok coverheat tabane no white horse mi pingwara tok to ni tau tuk tiyuta. Ay minokigi ko ni. Takahame ito nga matuping wala kayak mata. Tako akaw yahak te kau halakik mata akiw mangata. Maluuk to kau titste ko atok na miyay kau ilir lo ta kinahalak ang mga tuglim mga pingayu nidlo. Tabato akat lutuar labon. Ilangi mihigo ko ni. Upapiko tuha ko kakmat halo paptik ituar lo. Amain na ko yawyut tau tuktut. Tunga hugitsi makayang otaid ilulido bapingwanak pat ati aksun lunabon miut akokok kanatlit. Payak tunig litaw tulok tunga tema. Tau to lalok tunga amihong mata. Tay kaniping wakayak to kimayo kanoy mga atakihin akaw yung mga ito nga. Tabo nila amihong mata tau tugakat. Ukalutera kung takwad lang naluyuyugalo akping watunik. Mana payak tut ang nat wrestling lagaw yut. Ipakatugli kayaw lak tut nunabot miut uyamik to tutik kiblak tumik silver. Takwa ilagay luktat. Tema kawin nang nila ko kina hivudak pa yumak mga imigut payalak pata ataw hiulutik. Hakitit na vuluman na hakit siya tut yit. Ayung ito ko ni ang nait hakit siya tut kovena ko ni. Ang tiluk tangit nut akoro mayot. Bali bak tingildo. Tay ka ikivayag la ilita kay baka gulok inuvang mutak. Tautokan nakayak to kimayok. Takwa hivuldak pa may tako himangite pingwak tivinit yu atawan na 1970s. Tavan ituk tuyak tong mutako da kiheni. Inuvang mutaulik inatukat na ang we're ulak just tao. trying to situate the boys so that everybody in the crowd can see. Takwa ang utit pingwak net. Kung ngakak tong utamang may luktataw tong namata. Ilinerving mi na kay St. Francis ilinerving at ite kani pikay lahak vingat ni Jim nga ni takwa pingwak tut inuy pingwa ko hitnik pingwa rak tit yugite kani ukay tak to mi white horse kay maukaw julo ko niyalero kanud lata pinayak mangata amma atideo kay magmatanalo nang itok ay ko akaw yak tingi ilit sak to akaw yak tut itullo ta kuninga uk to kaw tini atong na mangata pidlo abit yu mataman na pingwa ngong mat kovege yaw yuyut na ikay lahak binga amihun ititak kanitaw tuk pihihalak hakimayut alunay kutangnik ay ka titirak himayut taw tuk tahi pingwa kayak tuk nila kovenak mat timikut amma karitakut ati pingwa kayak tuk takitsi
ing min ayo ko higalo ako ing makakaw yung mangyuyak to tit ayong ngiyuyak may yutit uktok taritsi pinilong na nakto ni pinananak mat pingwarayak to amihut amma angayok ka ngayon na nilukta siya tabo na kakitoyan nakot ilihel na ka nga ta itabanin niya kami ilitang naktumayuid amihut yang utang meni paning minik yang nang miknik tau tuyak tok tut pingwarayak to yubutay kini white horse mi hinik ta biluk ta temi nga man na tatakok to taken ni biluk ta ngilu igay na kaya kang naleman na ami hut siya mengo matiping warak to kamayo ta bani white horse ni ako ila kawya hak tingi taman kawya halo kikak to yuit titirak tingillo ako lipenik pata nabguangin nik itigay na minuglo kigyatang na mayok ta angutay na ikihen ni tam nakablo nato nakahap maunuk ka ngok pagkandakpat ako ang na makung nakahit ang ayuk kilo ang night ataw hang may new minig atok lutig time na natsingwan na aktong luguma maya 1 foot high kick lagaw yutam na tunga hugit chila tamani pingwak to ni tawtuk tuhi tay kani pingwak yak to yugo ukyok tak to me white horse Yukon na kuyan na mek para tay kani mantra mi to Alex kuyan na mi Alex ikayokap ma taban ni kalwak to ni tamaw na tawtuk tik mga kungap pagi Alex tay la hanilek put taman na hani karya kang kayuk matap ko an yakabuping wak tingi hanik tawli kabun natik tay ko lo titarak tingi taban ni iuyak to tawtuk tahi tay na lo angut guluk tawtu yak tok ikaw manak de te pingwa yulo kataw galawa kibunga kuvehuk ni tamaw nga tikititaw himakmat tunga huk titaw yu tabang nga white horse mo tabang nga inuving mga warm kuni up and they're doing the first jump now. akwa ikay laharanik matahibod dak pang awila piyo kang nanak batam na nunuvut miutak nalunang itok kinat na kaya ko na atak The kitangin girls ang are also mamamayan na on their ugalo first jump. ang naut daw ngote ko hibol dak pang katawlak tut takwa litaw tuk tabut ang utit magkung nekhait ketik tit yugi tap humaat pingahoyer do ni ablok yuar do ni mihiktak ay ahwila teka kawya hak tinga ukto kaw timik akik hinak tok na hibul dak nuna bup mi tok kok taw to ning hak tahi kapikya ko uktok to ami hut yu yak to teki kibayut na tam na tuk le yaw lokin kinaw ne le baka ang uti makuktut Alaska mi utaw yako ni date na nalakok ta ungataw ngilugo tam na abo nga kigira na mayo pingahoyer lo ni ataw hek mako pingaho ek ko nga mip de takwa ila haya hak te ukto kang mipibut na makok manunutakwa pe ko yengi kahit ulongi matakiheni ano ipakyak kinonela pa kaya tugligiya ang natomak kung nakait te may pakataw yutaban kinat na nunabik miutaw kok ilang angit kung nato ka nga ta nadum na ijuju ka luit te maukto kakpok pingahoyer long ni ablor yuang na mayutaw to kiyuk piyumi huktok ti hoila
Ei kwa mene khiyit ei ko uk to tinik atul laring na mi yut to kiuk. Ta ko ila tu yaga hi pingwa ga to khimayut makuk tut angutit samna pingwa ga uyok pinga hoerlu ne ablor yoarlu ni mihik tak tut ablu na to atil triple jump. Nanang mutant na ako na. Piyo mi hukun ni. Kalasi nuna. Ano nuna big ngokok. Ati pinga hoerlu ni pivok. Ei kwa mene khiyit kawi tarnega hi tabbayna tiarmer takwa uk to tingit ning ilitiare yuyut. Nunavik mutat na tay kami na kayinga tabong wakpo kinonela ribaka tema t-shirt na kanu kakimayukia ataw marok pingahut teka wagayak man how mixing tay ko nga takwa ukto rauti tay ko nga titiktaw na yak kuven na rin nagwa taw tuksugo inu pingwa ko hingi ni pingwa ka nga ta ukto taretsi amayango ta hino ta kahe ukto kaktar da imma ka atak kataw to kaya pingwa kan nilak pata takwa lila alas kamiut tabong nga piyuk matali nang minik nunak ko titok sutik highway kap matapikangin apta ubago kanga talutakiheni akituyu mangut suni kanga taga nilukup ta pingwa kayak to kangap ta mailun ni ilangi skidu ko bambadir ko piyuyu galuit nya hiktu mo un alas kami utok ko taw to ni ga hagahi agluwung ka alas ko yakuni inuk titutitara kimayut nango galoteka akirari ami hut yu tabba ikiva yu la maneraw yaktut ako vingayut atileo kimayut ay mauk totak mata akiw manilukpok pingahoylo ni ablolo na yamik man ate hup ante tamo na ayok mata teka ko tiyovo aqua makung nakait pingwak ting itaw tuk tahi aqua la kukuk itaw tuk tahi pylons lagaw yut na hanak himalukik matay kwa pingwangit tut ongera tut tabani wakuyong ilari yuyut aqua tovek tutik apok hinabut pingwakit yugi kinonela rbak tema ataw hek mako pingahut lasim miutaw koktorik la aingit yung atakot sugo kalasim miutak ayong ilak kovegi jawok tabungat yung amihigman inuipik ko hiyat akirari kalwak to tema te alway akirari yuit to koveho katigi to tikatik kangata kunyak to niglo kovegi yaw tutik atawak mako pingahut na kokotong ihak magu
Kau ya hak tiup ta na pitcheng ko to. Kinat angul ya baketa ba. Enti la himayoko. Hup ataw hek makok pingahut. Kaya nga pekpok na hayakpok. Oko mailuk tolo ko matam na atok tanga pekmat. Ablorak kanek to yakpok. Tawtuk to hila tamani pingwarak to ni White Horse. Ukayak tak to mi pingwarak to yung White Horse Yukon 2026. Pagkata to yang na matami ami hoko nukwa atidew kimayun. Yukon ko haglungin niya ako makinaw na. Taki kuni niugig taki kuni niugig kuni. Tawhek makuk. Pingahut. Nivek kayakpok. May nakaya nga White Horse. Tana White Horse mo ito. Litak ng laki po. Ako ay lakangit to ni luktut pingwarak to ni. Makuk to ni angut ni. Tana pingwagaw yung pingwarak to ni. Ablorak to ni. Mihik taktut. Angut ni. Tako titak kako titak kimayut. Nukak lang ni. Alan New Cove, Magadan Mutak, 2004 pingwarak to yung Wood Buffalo Park ni Alberta mi. Na halak kalawak to 11.09 meters. Maang nani. Pingwarak to yung 2010 Grand Prairie Alberta mi. Na Anna Rivard, Yukon Mutak, 8.31 meters. Tako halak kalawak kimayut. Tako titikakut. Amalo, ang ayuk lang ni takwa, ang utini ang ayuk lang ni 2016 pingwarak to yugut Nuke Greenland mi. Na tao tulo kakatay kanilaw kimagama. Drew Bill nunawut miutak 11.49 na meters. Kigilaw kimayanga. Ang nani ang ayuk lang ni 2018 South Slave NWT mi pingwarak to yugut Veronica McDonald, Northwest Territories, miutak 8.61 meters. Na ang nani ang ayuk lang ni. Takwa titirak himayukod. Ang uyaw ni luktut manaw yun. Pingwak tit nano. Takwa daw tuktahi. Takwa ilakaw yahaktit. Atut siya may ayuyutako ng uk to kaw tinik. Amalo kanuit kaya ka mga tabaunik kartut. Tam na ang ukarak tokpok. Belila ni teka ni inuvong mutak. Ano pingwayuk mga triple jump lagaw yok. Takwa menek kayit o kaw tiyawud kaw yahaktit. Ano ilak mga takaw yan yakpaw. Maligaya kayok mata, tema Arctic Winter Games, tekwa tuniyaw yuyut, nunalingnut, pingwarak tong naktunut. Piko yangit nik, amalo kano ato kaya kayok mga takwa pingwang nilukta siya may titik himayut, tuniyaw yuyut, may nakiyo naktunut. Ikayalihaw yak to kalat miutak. Kanuli ako pakiarik ko, kati mayo ko rikwa mana.
At igingi gayayok matakihen na kawin ng nakpok kano o kagaw na mga kititsya kalwak mga ta. Kinaw na ang deke baka. Tiyaka kimayok matatako ukto kaw may atok tut kaw yahak tit. Northern Alberta kunik ko. Ilan itakad na ni yo ufsiu kaw yahak tiyo yun ni ubluluk tayo teke ni ito ni kihena ko vena uya may mayo yung. Tem nali pingwak ti tako inuy pingwa ko hintnik. Inuy pingwa ko hintnik ila hibulak tiyo yo kaw yahak tinik. Nicole Johnson, Alaska Mutak. Hibuldak pa mi pingwa kaya laok mayo ukiyo 40 years. Hita maagate. Teke ni White Horse Yukon mi. Amalo pialak amma Elizabeth Voici. Hava muto tiyugula nukara. 1984. Teke ni pingwa reactor tiyugid. Yellowknife mi hibuldak pa mi. Takwa pingwa talaw kimayuk. Ami hud ikaw man nakput. Tim angutingwak. Pelak, pela to hayo tau tuk nalunang itok. Amma amihut tamani ngidak tu galawit ikaw manakput. Ayung ituloy yu mata. Avek kartit na tanunavong o kartit na ta amihut yu yayu law kimagap takiheni. Agli marin na toktotam na nunavut mi kovena kuni pingwatingi. Ilang ilitak naktutik. Amma ilangi. Atata charminik anana charminik maliktut. Tema uktu tigulugu tema Veronica McDonald. Anana nga Mika McDonald kiti yulaw tok. Tuaf na ukayaw kakto ni Fort Smith miutak. Pingwara tok tigigo koklok to mi uk tok tigigit. Kigak to ililak po Northwest Territories mi. At ako kada gymnastics yung mata ama ballerina. Takwa ing mini okay gitema mata mumik tiyo kutik. Ukto ka nga tiyo pingwa ka hitnik. Ayung ito yung mata. Tuwaf ka yang na okay kakto ni. Tem na Mika McDonald pingwa ka to law kimayok. Official ta kimayok international katimayi. Manaw lak to paninga. Nutakalit nakalak ni panakak ni tema paninga nakak miya tama nga White Horse mut pingwa kaya tok kuvegik magutak ko adlaw galok to stig na Fort Smith muto galok to tik nakiak Northwest Territories kay pitchangit mo ko tema ko na ihapok kakok tumik. O at nga uangin na kalit. At hek mga pingahot. Nukak tang ilutik. Nagalas miuto ulit ko kibok. Tako ay ngutu gitaw tumiyak tugit. O kakpo nga. At hek mga pingahot. Kalas sa miuto nalunaon na kibok. Nivere kanin awing maka next time. Tiyo ka tiyang ko. Ket kapat na ni. Nalikyak. Ataw hek ako pingahot. Talak pingminut relik. Alas kami utok tok.
Hangittu nga tautuklugu. Ila quvegajovaqtunikua taika qungiaqaartunut quvegajaumat. Tunga hoktitaumat quveenakuni. Kalaatlamiutauleqqooqavutaamna. Kalaatlamiut. Hai. Tauheq maru pingahut. Ko uktorautinit atuttuajujut me taaqua meneqqiyaqaujaqartiit. Inuunialeqivaka amihujaartu taaqua angutit makkuktut. Haakittullu, paajaqtullu, curliktullu teema aaqiumayut. Ai. Teena qaujaqarti teena qaullertumik qubbaqip mateeme pitse pinnerluk tooqutaamna. Atauheq maruk pingahut. Alilayorni tautungitiameartunga oqaujaqtaqama taaqko aulayinniluklugit pinguarniit. Titaraalagiarpaqlungalu nalulialakaarmaqanu oqarnaarmangaarma kihaani tammaajaqumamamiani kuluugaluaq inuktuina oqariaqammaarlunga quveerut tiameartunga qablinuuja pillangillunga tamaunaaqama quyannamiigukua uvagut TV. Ai niugipikuni taaqquaila angutit makkunneqqaitautuktahi pingahuiarlutik abloriaarlutik mihiktartut ma Yukon miutat kalaallimmiutait Nunavik Nunavut Alberta North Yukon tekua Alaska miullu mihut tamaunga makkuktungi aamna pinguartanga tautuktahi taaqua lipianik pata temna napguangitnik itiga The girls are itigay done their naming first jump nilu and they're on their second jump now. qigiartarnialaq miyut teemalu arnait hivudliit makkuktu pianik mata tugleeni teema pinguariarnialervu taaqua pingahuerlutilla piniarmata aqua angutit amihuneqqat naangoqqormata tauttunga tautuklugu aingittunga taamna kalaallumiutta tautuleriva hi mai pitjuaq pingahuertarniarmiyuttu taaqua angutit arnalit makkuktut tugleaniarpaluleaniktut taaqquali TV kutautuktahi angutauneqqait makkuktut pinguartijugit kinakiaruna nanarmiutakiaq buuktoralerivoq Northwest Territories lahimayoko taamna atoqtanga taamnalu uktorautaujoq itsiarealik taaqua ablortut qaqlinniarpataq ungahigiingittumik itsiarealitsiaq iqungagiaqangalluni tikuptiarlugu piariaqarnijoq Yukon miutauqqooq noqanuuqaqqimayo
Nalo ako. Ataw hek mako. Pingaho. Bye ablo. Wow ya me tutunga ko pingaho yak ni. Mene khimita ko gup teneleng wakate ma. Taw hek mako pingaho. Ami honek kau matela ta kwa anguti makuktungi ang nalitug lian ni pek paluan nilak mata. Kung nga to taga tawtuyak po nila nakilukta siya na lang itok. Yung nako tiki padaraw yak ilang Yukon mutat maka Tesla Yukon blue badasan taba at St. Francis Secondary ilin nabing at itakwa kitik tuwi. Teka ni pingwabing at ni. Natitsarik tu yak. Akut o yak na makalwak pa ka. Nung nabik mo takunutam na kinakya. Ni palakyate ko pingwak tut ilang ipingwak ko hin pingwak tu ni takuwang nakadawa ko ni kihan ita mau nakaptay lang. Inwi pingwak ko hit ipingwak tu ni tawtuk titit kapta inung nik ko vena makadawa ko ni. Ko vega yok palukang at tay maunga hikto mi hikto nalunay kinakaya ang nak. Teka ni. Curling tingitema atayo huli ang nat. Nuna mutat kawin lang na ako. Piyak pa din nila matublom pingayo ang mat akago hitamat kawin lang nila to piyak pa din ako yang nilita ko pingawa kaya to kimayut. Una twin ng Nick. Ikpagkaklito to ang nakit yuta tam na kalas miuta ang nak alak kalok to unga to chit sunilu ta kumakat pingwak to talak to meet mako itigatik katingalutit 2-foot high kick lago yok tema ikpagkaunuk hanga pingwak tit yugit halak kilalok patam na kalas miuta world record ta ni tam na tingwak to ni atinga atanielak kihani tingwak kanilak pata halaga yung napaate pero mak miyok kihani to tuklugo may ayung itut nak atinga pi mi pigaw miliw galok kihani tema ikpakak ekomit silok Manila pingwak ti yugit takoran ni siya melak to ikpakak unukut mau ngay la tunga hugitsi pingwak to nit tawtuk tuhi take ni White Horse Yukon me amalo kakatayak ko kawin naktugalwak kina ibudak pang may pingwak palok mga balonit hinahalak ka mga ungataw chi mga titirak to valdega nga tatik take na White Horse pingwak yung ita kakataw yung agut Takwa Arctic Winter Games hiwudak pa may pingwak to lok himayut 1970 take ni Yellowknife me
Inui pingwa ko hin nilatta pingwa pa yulaw tut at jingwang ni tautuk luta. Uyaw tak tut. Inui pingwa ko hin nit atuk lutik. Ipirak tut. Piggu yudlu takwa kalukang itullu nit. At jingwang ni tautuk kangap ta ilitak naktu ilangi. Tema ipiraw timidlu atatagilaw taka hivullu law kimabot Jangkook 16 year. Adje ko tekak pungag la atataloma hivuldak panganik kalokang itut nak pingwak tingi awla yu naglat takwa upigiyaw talok mata inui pingwa ko hitnik kaw yu law ngi kalok tunga kiheni yang mitit nakpot yellow knife mi akhet chu ha mi to tit yunga tamna ataka kaw yuk mago mere kuk sulo yu akama tekeni yang mitit na ikayoryak tu yu law kapta kawyik mauna kawyimak mga ko KU, KSU, Kayla himayo tekutik mga atataga ili takilaw kimabaga hunog ba tam na newspaper pihimay nang niga 1970 pingwara mata teka ni 1980 ukiw kulit pihimaw yalaw na mago kailaw kimak mago tayo mapihimalilok paka adya ko titokak. Boys are done their first jump. They're about to do their second. Ahuila ang utit tam na hibudlak pa penik ayuk tugdenod pingwarer na la ko ta pima nga tay mo kalaw matiping ahoy tangnak mata hanel lago kalu ni tam na ang uti amihuna kaw mata ang natuglela kay peniligat snowshow kaluk tunito pingo yulong mata tay ko makrek awla yuyak kayong ngilaw kimayaka Shirley and Sharon first. Waayong ikuna Olympics wala ko kimayot. Pingwak takit sila kanumer. Ihumamuddu timimuddu taman na piyukmat. Mana wala wala tako nga hap ko yung mata agga mo tinahunaw ko kakitaw yung agga na cellphone. Tako nga atid lakalip mata pingwak tunik. Mahilami aning wakit talit. Utakahiing utahi. Takat siya ka nga hinit siya tang na mata. Maangot ito glen ni pigelak tut tan na hibud lulok to ni to ko puyo mi kukku. Ami hunak kayo ni ko angutit. Ataw hik makruk pingahut. Teka uktoraut atok tugo kaw yak titarak palelak mi yun. Naniniyak pakete mapingwaryak tu nilak mi yut titarak himak mata ako pingwaryak kaya kangat ukiyak taktami ukiyo makut pianik kangat katiyulaw kalwak mata kiheni January milu ba February kangat takwa titerak law kimayut ukingo pingahut penik kangat pingwar na talak mata taman naka te ay nak pa walo ba te ay ngin natulwak pa ukima ko penik kangat katiluti kinaw yakalapid juto wak manalo nang ito nga hoyak to ni ilang yung ituk na daw to krugit tingwa dinit na even the farm tingwa kalwak to tipit siya ka nga ta ing minute daw upigi yuyu una ay himatik juga uk to lo kalwak ko unga taw wako ko ve hu yuyut na ta ko makuk to na lim na itu ga mi to ko tam na ko khok to mi atok tok itchang na kalwak mga ublem ikaw yung malaw ng takatamani ilalukap ta makupkap ta freezing rain tamani arawan
Kanuing itugot. Nakalang na ko mamenaw yung mga kay. Tugdiridak tangan ita ko ang utiping waktu tau tuktahi. Padlak po. Na magsunido. Yak palera yang na mata mi hugal waktu tik. Kaya nanak po kito pingaho niya mga ta. Ako pingwakti yuwit. Magkung nakait ang utit. Takwa halari yaw ni duktut. Takwa pingwakti ni. Triple jump lagaw yakablo natut. Inuktut li pingaho yaklo ni. Ablor yaklo ni. Takwa mihik taktut. Ang utin ni magkung nakani. Tamna. Titiak ako titiak himayukot. Hibudlilok himayok. 2004 pingwalwak ti yugo taken a Wood Buffalo Park, Alberta mi. Allen Canoe Cove, Magadan Mutak, 11.09 meters. Hibudlilok to gold takto nido. Ang nanigli makukto ni. 2010 pingwalwak ti yugo taken a Grand Prairie, Alberta mi. Anna Rivard, Yukon Mutak, 8.31 meters. Tam na anguyaw ni Lukto ang nanut. Allen Canoe Cove, Magadan Mutak, anguyaw ni Lukto, 11.09. Angutil nili angayuk lang ni. 2016 Nuuk, Greenland, pingwakit yuwit. Drew Bell, Nunavut Mutak, 11.49 meters. Tam na hibuliw lakto angutil ni angayuk lang ni. Amma ang nani angayuk lang ni pingwakit yuwit 2018 taking South Slave Northwest Territories mi pingwakit yuwit. Veronica McDonald, Northwest Territories Mutak, 8.61 meters. Tam na ang nanut angayuk tanut mihilaw kimayo tam na pingwak tangan. Dahil nalo Inuit pingmako hintik hibulik tiyok kawyahak tiniglo. Nicole Johnson, Alaska Mutak, tako nga kamatsyartok. Te maublata mat katimayuk mata. Bla ko mitak tutig donit. Kanuin niya mga ta, amata ko pingwagan nik pataunok. Katimaniak mayut. Kanuin lang mga ta. Titarak pelagaw yuk mata. Akikimagayakap mata. Katimayuyut ublaan akut. Pingwagan nik patataw tayo magkatimaniak mo. Tako ataw kawyahak tit. Katimakatigiyoy tapoma. Ihimatangita Nicole Johnson. Ami huldo akidak taungit tu taken Yukon Mutat ikayok tuyut. Ako ng pingwarak to ni tunga hariyut man napabut Yukon Mutat. Tunga na yuk mata. Niking amigang itungo niritsa taktut. Ang ayok kango guvit. Tema taken a cafeteria kati yuk mata. Amma nirititaw chaktutik. Take ko ato menik kiyingi. Nunavut mute mission staff lago yut menek yut. Ako nga pingwak tingit nik. Ataw hek makuk pingahut. Oh ungahit ko ni. Mino okay giyut na. Ayong ipiko ni. Ungataw ngilugo kakoktok. Dahil ka apigay ako bet
itiga titamang kating alutit abong pigyang na pingahoyak doni op ataw hek mako pingahut ayay nabut mi utaw yaktok sama ni hikap ila 523 ngorapta taban nili 223 white horse me kung nga to hitaw to ko hitamaw na tunga hugitsi takwa di penik pata pingwak to makung nakait takwa ang ayuk sid ang utit takwa niyak wat nik ma itigay na miglo takwa penik to kihen ko nga uno na pingwa go biak na miyok nako hap ngokop titirak himayunit kalima ka ma ang utit ang ayuklit nabngwangit ni itigay naming nilutagwa kigyatang net Ablunato nako hap takwa makuktuit ang nailu ang utit duping wakanik pata ang maunlukak kanek takwa makuktuit ang nait ang mga ayuklit ang nait takwa mga ataw hermik niuminik atok lutik kigyatarer na mayuten na natsingwan na atong niluglugu kablunato 1 foot high kick unupat kanek ang nailu makuktuit ang nait ang ayuklit unupat takwa pingwa go gernet ataw hek makuk pingahot at iging ito gayang nitaw pingwa ko hinik takwa piyuk mata man na Canada meet after Canada upeko yay atu gabut tawa nila Alaska may pingwa nek pata at iging gayak mi pingwa ko he atu yung mata to pingwa ko hingata maligay ni ama tawa ni kalas ito pingit katit tsaka nga tatakwa ino katigir kuvenak tok tabaw na takuk kanya kumakpagit akago nga tago teo kak payulaw kap tali kanwing ikupta akago nga tago takunek paptigit tana ayng ito nga pek pa nga kalas sa miutat nak takwa awle yun ang bakap hiwi lang ipingwa kitaw tuk matayla ay ma 1998 ngutit yugo NWT ngutit yuta nunabong okaktit nata mena kayulaw kamayuta ko nga pingwa tiknik pialak awle yivaraglat ang mahalak kalaw kimatutik hunaylaim na husky trophy ko takwa kuvegi yaw lakilaw kimayut 1998 pingwa tik yugit takwa puigong nangitut tautuk toyuk matatakwa pingwa kaya tut tunga hak pata kungutok tak pata te kuminga halak hakayak tut tam na awla yilea para 1998 ngutit yu yellow knife meko awla yingit ama 1998 ingok ko tamangik kuma pingwa yuak tit yugit awla yibaka tam na menek hiyulaw kimak mapelak. The girls are on their third and final round. Tekwago makung nekait kingul dakpa kolek tut pingayot ni tema tautuk toyut takwali tautuk tabo anguti makung nekait tugle ni lek tugaluit ami hu nek kaw matayla nuke hunanga ke itsyang itok akik po pameno galo nakatang neropta tem na kakitaw yaleriyok tabaan manchuami tok mga tamani tunga Ontario mi takwa luping waktok yita baneduk white horse mi totuk tahi ping waktok ay
ukiaqtartu mipinguariartit yugila. Ay. Namaklunilu tekwale angnat ketik tut pingayuak nilak tutako angutit makung ni khaili tema tuklingani penik paliaraw yaktut amihu ni khaw matayla tekalukung ngakto amihu but kautokan naktut maluik hebaw takmik ak kemagawakto tu ilang ipiyung mata pingmakto nakto nila tema unukpat tako penik pat angutit angayuklit nako hap lagaw yung pingwareang net napgoangit nik itigay na minugdo kigyak net angutit angayuklingin net tam nahadagayaw nilugumak 1988 Fairbanks Alaska mi pingwareak tiyugit Rodney Whirl Alaska mi utak 191 feet 10 inches mupilaw kimayo. Ako ilame kijid kau yahaktid tako ninga ukto kau tunik atuin naktut amma tem na kau doktok mitakugu bitema pitsyang ipok ami hungok palera yok tekwa tawtugiak to kimayut takawan niyuk matela inui pingma ko hingi kangaluktak kablo na kang itit yugo nalo nang ito tupeng metut iglumitut kipingui yaylok mata ino katigit kuwe huk tutidlo kangat yo tako katigi yu tutik taw kanuna lang mi to lok mata katit saka ngata kuwe huyulok mata nire katigik sutikaluk pingwa kaluk tutik amma imak tutik imakamik miko kimayumik ubalunit hunamik angutit hanayaynik kuwe huklutit taw takwa pingwa yulok tu nalo nang ito kipingwa yak palok majo ataw ko inu na ukiyaw raw yuyuk mat amalo ayung igibakka takwa inna to kakput ayung itulow yuit nalaktak hewa na nakakupi at atakakupi ay kau tudak bugut takwa ang nailik yung dakpakulak tut angutildi tugle ni penik peleraw yaktut tabunga kartik nagila tay manirel nagila mata takay kislutildo tabunga utira kaktutildo ilangi takay kilaw gayaktut sa bapikan nakakibut nung patakuran yang nak mayut ang nat makung nakait mainaw nakait 1 foot high kicker nato unuka pingwak tulo amihu pata kau tuwang nakit yuga loak tabuna ana wrestling tut hockey tut badminton to curling to locate nung nabu magigat to yu amihut ati connect tao at ako connect lit taba nila tamani 532 ngokapta taba ni White Horse may 232 ublukut unukalakti utali tamani ublimila pingayuat natchet 11 2026 tamaw na ubaguk kuta kayaw yakpo hiping waryak to ni kani White Horse Yukon me haki gaya ko mak utaba ni unukpat ketengok mat Yukon akira kakto tinunavup mi
ukiulit 15 atani angutit hakigang na mayut unuka takoran yang na mayutema nakitiko kayo yakta ilangi akera ano akera rate amihuk mata piyak pandedak matay la ublumi hitamagit magaping walak ni piyala ko ni maunu pahakin net saban mapat yukan akera aklutit nunabut mi kay ko ta ang nanunabut mi hakit tingi man na pingwa chak tu yuit halak katap matadu ko venak tok Kawigwang na kawigwang na kovitabo nakakataw yakut ako luti alakut tawtuwang na kovitema nalunang itu galo ikayok to guvit hometeamlive.com tabungar lutit Pakaluti ala kakavim makayang matakpit ilulit piluni ikayok to lo angata ubaluni tabo na TV kut ubagukut Chano kakavitaba tawtuk tahiping watu tunga hugitsi kanaka panik tak matili lang na kama kau ya haktid tamani niku vingayut amihu waktut unga hiktu piva Ovege yok pa lu kau ya mayugut nip yakangata upigo huktu takwa kunyatut badoni takwa pingwatit nangi akirari kalwak titik hani atau hiu yuk bata atau hiu yak patut Tay mapingwa gani kaya pata ayadak pata rako ni nga atok tamit ni ulit daw ya lako ya pangit ni jacket ngunit dunit kipuk kiyumak mayut malo kaya lokit kun ani takuyumak migo naglingat to yu akwa takup ka na rumak pag-iim makakanoy ng ikup ta ukuyo pingaho yumalir na rete ay niyang nakat kau yun na rumak mayok tam na pingwa gani pata Kanilok mga ta. Hanek pala dari butakwa. Ang naliping ayok ilak to ang utit. Ang utiking ulak pa akong nalakot. Na yukan mo ito ako ang na. Maliking uyako ni. O paluktin ni nunyalit natin na. Kuyan na mer pavuluta ko kauya haktingi akilak tugaw ng tutoy tamaw nga pingmak to ni menek kayak tok mata. Ako laking ulak pa angutit tug pingayungat ni. Tay mauk to teko uk tok na akhokok kanira na to mihik kanikup ta teme akwak to tik. Ay, nibing ito kunito nga tok. Ayun ni kuni. Kau tuk tahitam na ang manak. Kitiripi kuni. Awan it. Teko kating ngayut. Ik na menik kiyingay la. Ikaw Johnson o kakate kau yak to tako ni nga kau yahak tinik. Ilang ilitak at pingwak ni kau yahak tit. Take nagla Willis takong nak. Kujuang may utak.
kindergarten ilinyate TV law kimayanga. Awla yubute kanu kakat tekuk mago. Wamne halo law kunilo. Uktoraw te atok tu atam na pingwagaw yakangat. Tamma yawang na ngitlu niluta kwa titeraktit. Akung nekhait angutit kingul lepak hulek tu nila takwa pingwak taw ti yugo. Pingahuer lu ni ablor yuar lu ni mihik taktut. Kablunatut triple jump. Ni piuti ni tatalek ko matam na natik. Hakit tu ni taw tuwang na makadawat ko ni. Rela reak to ka teke ni law ko ma hakit tu de ka taw to kayak po nga. Uki pinga hudli ukak tayo law kimayugod ubanga. Pujut amaderen. Akirakakti yugot ako nunawut mi ukingub da pa mi alas kami. Gog dalaw kimayugot. Hiniyuwi law kimayugot. Kuvea hulo amot. Kuvea git siya na kimayugot ko hakit tingi. Kitsa tulow yung mata. Alberta mi pingwara tote yung Fort McMurray, Alberta mi. Tana puigo lang itaka. Pugchik tu yung amot. Tabo nga. Ikibayak to kataw. Tunga ulo kaya hukalwak tunga. Nivir na ako kamay lalak. Kaso nga namang na ako nga go. Uno bako vean na. Hibud da pa ako mili. Hakibig yung talaw. Matakangak sinang mi ikalong milog. Akikakay sutik. David ningyungat do. Si mitiliyaw ka mo. Charlie panigong na yung ulok tumot. Helmet himat tumot naman mo. Ilaw kimayugod. Arena nga ikyang at siyemya mayulok. Arena to kangat. Naawla yiba ka? Charlie panigong na yung ulok to. Tiliya ka nga ga. Tiliga nga aka yuti ulok to. To sa nga go. Kena yung ilang na yakama. Ili ti himat siyemya pangatap. Tabuna. Kakitaw ya kundi. Inugabi ayong ititit pinilong na nako ayong ititila yun ako mga napagaling na panigon niya mula to. Ako ang utit pingayon ni Nelit. Ang nalupianik pala sutin na lunang ito. Tumahugit siya mo na. Ubagok ko TV ko tao tuktuhi. Tama nila hilabot. Arawa may nipadugtugod hiladugtugod laok. Kaya ni ikyamak aputin niya miyo. Ublali nipadugtulaw yuyugot. Pek pada raw yaktut kingula pa ako lakto angot ini ang nalo. Tabo nga yun mihipit to abang nak. Kuvegi jaw ko ni.
Tingullak paaqullertu angutit ahuilaak hoqorpalailerput inuillunit yariarpalerput ate at nai ablukukuni niiguikkuni ang naitamani atani tibit ittukingullak paaqullertu taamanili akeni angutit makkungne qaitau kingullak paaqullertut raakkoli pingwaqaanik pata hanertaulerniarmayutaakkununga napgoangitnik itigeinarminnilu qigyartarneq taamna nakohaap anguteinnait angayukliit pigiarumaarmiyu tautugiarumaarmiyahu taakkua taamna anguyounilungniaq 1988 Fairbanks lipingwaataqyugit Rodney World Alaska nutaq 191 feet 10 inches anguyounilungniaq abluqau yameat kutungaartoq pingwaarvit yua taavunga ihuanutiki qajarpoq kingullerpaaq huumiyut anguti makkuktut amma arna makkuktut tunga hugitsitamauna tariautikkut tautuktahituakkua maanna pingwaartit yugiteikani White Horse ukiartartumi pingwaarvit vigyuartit yugit teikani taqqiyukinakia uuktornileriba kingullerpaaq huumayukua anguti makkuktut amma arna makkuktut taangat pingwaartangat uveegayoole kingullerpaaq hatataavangait uapeqayoyu ati uttoqarpoq kinan aarin ayungilak Yohik mangkuk pingahut Gerau yamek tungaartoq Tigo kinunelerivakiaq kingullerpaaq holeq mata akkoqumayut yuulitaakua angutit makkuktut arnallu Hup atau hek maruk pingahut
Lek palelek pa hoy laking ulak pa kolak mata akakot siya melek tu. Ang nanit yo tam naking ulak pa tuk nanguli. Yak. Ichang ipok. Ang napene ko matatakwa. Ukto raw tingi. Ilit siya kapag rolak po. Ang nanipene ko tu. Kuyan na mer tatutay kuninga. Kawyahak tinik takwa pingwak titna. Kaya awga loak. Kuvenak tutay tau tukluni. Oh, nukaraik na ilita king ilaw pa ka. Kuvena ko nitiguti yaw takto. (1984) may ko 86 minuba 7 feet mo 7 feet kayak 1 foot high kick mo tudaw kimayok. Itiap paleyul do ani paleyul ken takko kung yara to na kek ni melek to kan na mata ko vena ko ni time na ila pingwak to na tok nado nang itok nabgoangin ni itigay na minugdo kigyer na tot kablo na to nakahap ang utain na ang ayuktit pingwak na matatam na penik pat itak paleyul kabo nakakataw ko titira kimakmat ko akong yak to yak to ami hungo palde magin nako. Palagpok. Mamagiyawok. Kapit ang ulik kaya ngugadwak. Titirak tingate ke ikibabuk angut. Titirak paleyok. Tamayak telin na ikwit. Ako atide kimayug maliyuk mata. O ani ayok to atide mumatuk de no wakalwak to nga mani wakalwak to nga kihene hibul dakbaw bete ko nga atide ko lutindo. Nunak katigit. Ujak to yuyut atide ko kaya kaangata. Langi ayong itikwi. Teka, patak tulok megit si. Kabangay wate kun na kun ni. Ataw hep makuk pinga. Hakan magayot sa mayang na mayilat na amik no halak hak patahadaw galwak patadok pingwa ka tutunut. Halak kenek yo amot ihmayuit tu ilangi. Pingwa may akangata kove huyuyut tia au galwak. Inuit amihu kuni. Danyo bok tam na. Uktong nelak niyok. You can do that now ko. Dahil matam na pikay dahak bitabani mat tabani atakataw yumi bali bak tungok dahil kani
Pikalihak bika ngiti. Tako na ni kalo mga ta elementary school huna kayo kalaw ka. Tabaw ko na. Ako liping waganik pahito tugang nagahi. Nabguangit ni itigay na maniglo kigyatarnik. Angutit angayukli ni inay pinayaktut. Donato tamna knuckle hop. Tamna tau to go na miyok. Ango hinilung na yaktut. Tamna pingwak riyakti yuga 1988 Fairbanks, Alaska mi. Rodney World, Alaska mi utak halak kalaw kimayok 191 feet 10 inches. Mok. Nakaw yun na nayak po kila. Tekwa menik hijit agangi aw kalo kigamak mata matto hektaw lutuk badong ni hikumut idigang na bayaw taw to kumang papi ilangi ayong itu tweet yak palderaw yak tutakwa angutit ang nadepeni daw tut Inui ami hungo tuju ahugo ko takwa kakitaw yak kutitaka kimak mata pingmago na tok kawayahaw ubong akpat ay ka ikibaw tanik ikibak pagayakaw yak tut ay kapinanguli ako mo ganda matakwa kuyan namilok po kingun na pakomat ay katitirak tingat taw tam na angut kaya nilikto ko daw takwa makang likha angutit ublo mi hitaman pingwalik pinga hitamangan ni ublok pingwalik tut ublo mi linat set 11 2026 dan limango dapat hanatelo ka yak miluni nila ni kaya ayagi ako mat ukwawit kangat ukwara palo tabo na taw tukto na miluni
Ila o ka hek tut ay yung nga yak mata ko yan na mer pagkatay ko ila kitak tut. Kihingi mer lo ak nga pil piliw yak tit piliw yak tut piliw yak chia mer tut. Hoyan na mig. Ako Halo papindu to hayud tamo na CBC kut na meeting wara to ni ubagot TV kut. Wala ataw hek mako. Oh! Nagkahar na. Magiyaw ba? Mhm. Yak paleraw yak to nikota ko makung nakait ang utit. Ingwakti iwid. Ako ila pianik pata. Ingwarang na biyo ang utit ang ayuklid. Labgo ang inik ama itigay na miglo. Kigyak taklutit. Kablo na to tam na nakohap taw tugyang natahi. Tam na hanik to lo kikap milunit pingwarbik. Ikayli hakbik. Pianik pata ko taw tugyak kumagahi. Tunga hugit chila to hayo hi. Mau na ubagok TV kut. Inuktitut ubang ulipak may tati ukak tigayaw yung nga tabo na. Tiguti na rebot. Tako ni nga kawihak tinut penik mata. Kaya takot to nila kuvenak mat. Penik palelak to tiguti yung mat nakto. Tao kata ko akiligaw ngit siya to tamaw nga kawihak ti tamaw nga kimayut. Uperiyaw to tigduping wa siya to ni menak kinayak mata. Ubalo ba pingwa to pingwa ti binulak to tigilugo ni Cole Johnson. Ukiut itama agate 40 years tam na pingwa ko hate. Ni pingwa ti ulak to ni menak kiyut to ni mana. Ang ayak kang latalak puta ko nga. Ukiyo ka pikyak ami huyuy. Himaw ba kahuli makakingul dakpak? Sabi na natang mit. Akong mga lawak tunungul na kamik. Wala. Okay. Tingul na. Akut. Akut. Kinakayak. Ataw hek makok. Tingahok. Pitsiyangit matay na ang nak. Ihakbok kakok tumik. Itsiyangit matay ma. Akwa kawyahak tit. Ukto kaw tumik. Kawyahalang itut. Ahoy la pianik palelak ko tutakwa. Aqua pertigo valder nelak tut. Kau hak ti lo kanina mga taak kong nelak tut. Dianik ta ko taw to haga he makuk tut angutid makung nekat ama ang na makung nekat. Aqua pingwak ti yuginila pingahoyak tutik ablorwak tutik. Mihik talaw tut taw to ni haga he. Kaya malataman na hanak taw do kaya nikpat. Takwa taw to kan narak to kumak miyo hita ko taw tut to nelak miyut. Ani do kaya nikpata tabaak ko ibot hanak tut. Angutid angayuktid labgo angit nik ama itigay na miknik. Kigyak taknet kablo na to tam na nakoha taw to kaya natahi. Alikyak. Hanek taw do kanya tema
Take a pingwak to ko bihil. Kanuin niya mga tatam na to katok. Labgoangi. Hanek to do kel lang niyak mat. Tuk to hila tamani pingwak to ni White Horse Yukon ni. Ukiyak tato mi pingwak to ni. Hanek to do kigakap matakwa pingwak nedak yo angutit angayuklit. Ami ho niyak ko mi yut. Tuk niyak mi yamut. Uvena ko ni. Uterer niyak po ko nila takwa tuk to hi. Kabuna ubagut TV.
open male athletes competing in knuckle. Please come down here.
We are going to get started in the next 5 minutes. We're about to do a sweep before the first competitor comes out. So please make sure you're not walking on the field of play. How is everybody enjoying Arctic Winter Games so far? We have had excellent attendance, but this beats it. It is a packed house today.
from this. Up first, we have Chris from the Northwest. Kay mautira lo ako tako pingwak ni teken ni White Horse bi. Tako ali angutid angayuklit tautung nelek miyahi. Yailek mi tan hibud ko ko Chris Siptak Northwest Territories smingak tok tautuk kiuk ing minu kikit darik tok. Ako angutin nila nab guangit ni itiga nangit itigay namin kikit taktut. Eka Chris NWT mingatok tautuk tahihibud liuyok tabo nga tam na anguyaw ni Dr. Kula Rodney World Alaska Mutak 151 feet 10 inches 1988 Fairbanks Alaska miping wakit yung tam na angun ni Dugat tam na Chris Stiptak NWT Mutak tautuk tahi ing minuoki giyok manidok baketa ba akud atilo natakakan ni siya na ipingawa ko brodit atilo ka na tayo ka among makan ni Rick atilo ka na akud Chris Stiptak Northwest Territories may tuman na tao tahi ahoy na ayudak tihen ni nabguan angi ning minuokigi ko ni kuvegi yoyok dutam na ayung ko ni Chris Stiptak tam na Fort Simpson Mutak pingwak tidluabit ataw tuga hihibud diw tuni tabango tini angayuk sang ni tam na kablo nato nakohap taw tuktahi taw tukliga ko ven na ring mat tay kini tuyan na mek tutamam na kakitaw yak ko taw tukalawak tugit tam na anguyaw ni Dr. Kila Rodney World Alaska Mutak 191 feet 10 inches pingwak to yugod 1988 Fairbanks Alaska mi kanyung ikalwak mga tako at kawyahaktot kaibek kaya lukta kata mga lukta kuzegi yobo Chris ataw ka kuzemak ko kay ka akira kalwak maya kay kanipok kanyung ikalwak mga ta nakawihak taw yo kitikti yung nikon ni ako pingwak tingi teka kuvegi yoyok yang nin anga teka nalo nang itok luta kakawak to nahitaman na yung kok Just to give you guys an idea, just one track is 168 feet. na 168 feet nguyok kawya manyak pahitam na atugoyok Up next is Terry from Nunavik. tam nali uktong nelek miyok Terry Nunavik Mutak kanin niya pakyak nabguangit nik itigay na maniglutap ko akigyak taknet ilangi okaw hinga okakayak kok tunik ko
Natsiyuyaktok. Tamangik ko ma. Terry tam na nunavik mutak. Tautuk tahi. Namakik patema akik pat pigar niya. Yailat me. Pangatak ahila. Nunavik mutata na tautuk tahila. Ano niya pakyak? Nagkuangi. Để cái tí chấp tàu nạp mà dù ta qua khâu hắc thế nút. Tham na tuk lere yoyok. Pingwak tin uk tok tok. Terry Nunavik mutak. Kinaw niya lere makia tema. Kung ngarap to ami hut yuit. Kalat sin mutak tema uk tok niya lere mak. Ayung ngilak. Ano niya pakyak? Kau ya hak tito tu chel nak mi yuto tu kiti. Itia kalwak mangat. Nabguangin na ngagut. Maitigay ng minuta kwa. Itia kalit. Kalat sino nangok. Ilang iyo ka tigutam na natsiyuyaktok. Tia okok. Biyumi hukpok. Akik ito akik patema wagyang niyak. Ahoy la. Yung minuok higigivok. Datak mitotod lakik suni piyok. Kuk mitotod nilakik suni. Ay kamenik kaya nga pitkan ako yiyok. Kaya hapti malid na kayuyok. Namunok ka nga angat. At hilog ka niko. Kaya hapto yagala ko. Menik kaya nga coach nga. At hilog ka nik. At hilog ka nik. At hilog. Kuk kakteligit. Ayong ititit. Ay. Ukto ka automatay ka. Titik pa. Namunok kak mangat. Pingahuuk tulak mata kanik. NWT muta. Chris Stiptak. Toto ni Haga hihivud di ukto ni. Tugdang mitoto ni kutalo amandaan na pingayo ang okok. Na makok mat. Kumegi yaw ni. Next is Parker from Alaska. Dahil na uktong nalak mo yung Parker, Alaska mutak. Parker, Alaska mutak uktong nalak mo yok. Kung nga to ami hutyuit ahugo ikibaw tak may lahat na akaw yung naglaat. Tawad siya ko ang nadyawak mat. Alaska mutak tawad tong nalak ibabut. Kikimat siya kalita ko naggawangi. Itigagildo. Na makikpatema. Pigyan na kami yung. Ahoy la. Awlak tilak po.
Ano na pakyak. Okay gayud ano ko timimiklik. Ayun ngay kun eh. Pang mga yung naglata ko ilang imenak pigit kitsa kalwa mga atilo. Hango kaya kalwa atilo. Nakapag nakapok. Ang nalas kami utak Parker tau to ni haga kita ako mga uktok to. Nabguang ite maaw kakalung na mayut. Puvilak ludil do ni kiheni may takokan ni kuni. Ah, ako. Kau haktit ami huyun na mi. Steven, nunabot mi nga to uktong na diribok. Nunabot mi tatam na uktong na. Ati aksyon. Yumi hukto na ati. Ahoy la, kangat takang de ala. Akut. Tilo. Makapagtag. Tilo. Makapag na tatilo. Nukakok. Nunabot mi tatam na to ni hak eh. Angotit angayuksit tam na pingwa gawyo pingwa tangat. Ah. Up next is Mads from Greenland. Mats tabak nga kalasin nunangan it. Uktong na diribok. Takwa ni pekok tinayak mayukati malokik hayuyu takwa pingwak tingi kalasin mute. Bakaw jugo tiyak to kanok tabong kan ukto de ko nga tiki kaya ako tugo. Kalasin mute tak uktong na diribok. Takwa tautuk to hiya angayuk tit. Pingwak tit yugi.
Aki palelak po ahula. Pamangalak po. Naglinapi ko ni. Ako koktun ak. Aki koktun. Ing minik nang minik. Ahula. Ay. Aki kokpok. Ahula. Kaya na ako paduk tumatok-tok. Nakakatigaya. Ako tugunok akong itugo. Atilo. Atilo. Wakapok. Vega yaw batam na. Kalat sa mutak. Kanong ito ni Kuvipok. Joseph from Nunavik is up next. Joseph litam na Nunavik mutak. Ruptong nelaribok. Nunavik mutak. Tautong nerak miyahi. Ako ilango te ang ayuksit. Tautuk tehi. Nabguangit nik amay tigay namin nigluta kwa kigyatak baluba ukaw hikut pikatagot natsiyo yaktut. Nunavut miutad himayon nunavik luba hunatamayak himakomat. Nunavik la himayu galwak. Akikibok taok. Joseph migo atilik. Akuma. Yumi hukpok. Aulak tilakpok. Ahuila. Atilo. Knockout nak. Knockout nak. Akut. Atilo. Knockout nak. Atilo. Ayuda kukuha ni nakakok. Joseph, Nunavik mutak tautuan ni hagahi. Pavega Yova Joseph. We have another special guest from Greenland, Sport Minister Nibi Olsen. Yung nga hukti tayo din na kalat ng mutak. Suduat from the Yukon. Yukon mutak datam na tautong nedak biyahi. At tingagaw kinakuriwan. Na ay himayok. Yukon mutak. Nuyat siya akilawa ko ni. Ay. Ang utin nila takwa ang ayuk siya tautuk tahi.
Ano niya palikiatam na. Ahoy lao laktilakpok. Tok palut siya merta maginab ko at angi. Nakapagnak nakakong nilakit kalawaga atilo. Nakakok. Ano yung ituk sa utam na? Takanak to yung ataw ka. Timiluk dat siya may akok tak mata. Up next is Underwood from Northwest Territories. Underwood Day, Northwest Territories, mingako uktok nila ribo. Underwood Day. Am na inuving miutak. Kakikuni. Akikuyak tok. Bigay may yalakpok. Underwood Day. Awila. Kakikuni. Kuvegi yotan Underwood. Nokakuyong ito nokakok. Kuvegi yotan nilo. Kinunela ka ba kaya tema? Up next is Kyle from Alaska. Kyle, woo, Alaska miutak. Tam na ing mini okay git siya metok. Kanun niya pakyak. Tan na wo to hak tugo time na halaga yaw ni Doktor 1988 Fairbanks na pingwakit with 191 feet 10 inches nut. Rodney wo nakailaging kita atata nga do ba kanukyak Alaska miutatam na pingwakit yung 1988 kangyak daw ni Doktor tako nga pingwakit nut 191 feet 10 inches. Tako mailagyak ko mago. Apek ho yung mga naglek. Nila uktok Kayo Alaska miutak. Milik daw okay yung gayat.
Kaya Akut, ang nagayakapag na 191 feet, 10 inches kanya gayakap. Kaya Alaska may tataw tigo yung mana. Ipot-upot kanya gayakap si Akut, Akut. Ayudat ako yan ako. Vega Yola Kyle Wood, I'm the Alaska Mita. Yay! Nila Bakiak. Up next is Augustin from the Yukon. Augustin, Yukon Mita, tam na ay himayok. Augustin, Yukon Mutak. Ako piliril do Ricardo Yuit, natermik. Ako maragakap mataman na. Augustin, Yukon Mutak, tam na. Bigyan miliribok. Ano niya pa ka? Nila nabgoangit ik itigay namin niglo kigyak taktok balunit natsiyo yaktok takwa batautuk tahi Yukon mi utatam na Augustin tautuk tahi Augustin Yukon mi utak tautuk tahi Aqua angutit angayukli tautuk tahi tay ko lepik ngwaranik pata takwa ang nat angayuklit hama ang nat nukaklit ataw hermit niuming nik atok lutik akihigar na yunat chingwan armik kablo na to 1 foot high kick penik pata takwa
Nunavut mi utoko tam na uktu derevok. Team Nunavut. Tam na uyamik to. Lauk to hivud da pangot ni Nunavut pingwati nik ilitare ko pa kinat na nga. Nunavut mi utak tam na uktu lek mi yok. Ate, kanun niya pakyak. Ate glo, akut. Nokakpag nag. Nokakpag nag. Chalitit. Anilo gaya ko gay. Aho, na makikop. Nako kayo hakto che yuyut timiluk tanga ak koyuk mata okoy na putukak tulak mat takwa mena kayi nila kayo hakti ujak che yuyut. Ano ako nagita ko pingwak tingi. Kinaugalwak pat. Up next is Lars from Greenland. And Lars has requested that we are quiet. Okay, ako na matam na. Kalasim mi utak. Ukak pagyak pok. Ipe ko yitu ni. So ka pingwak No lwak to ni. clapping, no cheering. Ipe ko yitu ni tam na tautuk to na mat. Thank you. Kalasit nuna ni ngaktok Lars. Tautuk nilak mi yabun. Huk tu na ngo ko mapek paluk tu ni. Makik ahwila. Pigyak pok. Pek paluk ko yung manalak mata ko vena ko ni. Tay kung ano kapok. What tay digit na. Nagguang ida ka Alikyak. Up next is Liam from Alberta. Liam tam na North Alberta min ngaktok.
Team Alberta North. Kamit laktut darik na pukitok himang ito kanina pakyak. Ito kayak minit kapiyok. Vege ko yivay piak palo ko yivok ditam na. Ahoy laaw dakto di revok. Uktok tutak. Mait pitsiyangit manok kakitawok. Uktok tok. Kovena ko ni. Uktok mamaylun ni kovegi yawli. Liam. Up next is Braden from the Yukon. Andalib, Yukon mute up Braden. Uktok na di revok. Akip siyak pok. Ano niya pagka? Yukon mute tam na tutok tahi. Ahoy la pigyak pok. Nokak kitawok. Mo ko ti yonak bohonok kak titok mga. Braden, Yukon mo na to. Daw to ani hagahi. Give some blood. Mamena kadagwala lakama. Last kami utak lita na tawtong nela kibahyuk. Sana ka panikuli. Haka magibak kita kwa katimayang rakalung ni ukak ti waktut tuhayu waktut kanera panit siya may atakmat. Haka magibak kita kwa ayong gigibak ka. Kakwa piliriyingi kano yung ikalawak mga taman na pingwarbik. Aw kaluking ikalawak mga ilit siya ito yung mayuyut. At aw ka pitsa ko na yuwak mata. Tam na ila 1988 Fairbanks Alaska may pingwarbik yugot 1988. Hibudliw laktok. Rodney Whirl, Alaska may utak 191 feet, 10 inches. Tam na kangak taw ni Duktuman na. Tam na ilagay ko mago Carl ngukok na doon ako ni. Ati nga ay igit man na makaila.
Takwa anguti pingwaranik patataw tugyang na mayuhi ang na makkung nyakat ang nado ang ayuklit ataw hang mig niyong minig atorlutik akihigyang na mayuten na natsingon amik kabdo natin to 1 foot high kick taw tugyang na tahi takwa lo ang uyo ni duktut ang nani nukaklang ni 2010 pingwarak to yung grandparent Alberta mi Alice Renee Strick, Alaska Mutak, 7 feet 6 inches mut Tikilaw Kimayok, Amamadi ko, Alaska, 2016, Nuk Gunlang, may pingwakit yugut, ay Yichiamenganik, 7 feet 6 inches mut Tikilaw Kimayok, ang nanidi, ang ayuk lang ni Melanie Curtis, Alberta North, 7 feet 10 inches, pingwakit yugut, 2014, taken in Fairbanks, Alaska mi. Gee. Yung minuki gayot na. Atino! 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 Ati! Ati! Aku... Ayay! Kinule dari Makatay ma. Natang mitakwa anong ni kalwak mga nila akikuyut tay mali payak to ni tam na tukli kayo 70 kgs Samson imektaw kawi sito kalak bunga akay man ako ni tukli kayo silver ako kaniping watsak taklit at idok kanik Aquaila pingwak to ni menak hiyit. Officials lagaw yung kabla natin tut bagog lakaw yung haktit. Luktitut. Katimala yung kanut siya kalwak mga ta pingwat siya kalwak mga ta
Aki kui himayu ni malit siak tu titakwa pingwak nit. Angayok ka ngayon malik himayut nakiluktat siak ang utang minig nutarang miniglu nito tugiak to kung yarak to tut ay kinitunga huk tito siak mata white horse mi kovena kuni Up next ek is James from the Northwest Territories. tamnali James Northwest Territories mingakto. Uktong nelek mayu James Northwest Territories mingaktok. Now gimna. Ikat ako. Tibatok ko James Williams sa Northwest Territories mingaktok. Uktong nelek rivok. I would just like to say Pitsenge that koktok. James is wearing a Truth and Reconciliation t-shirt. If you want to come down the Truth and Reconciliation Committee for a t-shirt, I don't know, and jerky, they have some. Up next is Adrian from Nunavut. Adrian Nunavut nuta uktong nelek rivok. Adrian Nunavut miutak. Tay makawi halak ka matam na halagayaw ni Dr. Rodney World Alaska miutak. Tay maikninga Carl World tawtuk tagahi. Tay na ikninga kitakatawayok Alaska miutak. Tam na halagayaw ni Dr. Atatanga. 1988 mipingwag wakti yuguteka ni Fairbanks, Alaska mi halak kalaw kamayok 191 feet 10 inches. Nukak ba? Nukak tok. Totak matamaylong ni kovehog lit. Batak tok takit si hakan maghitakiyok. Up next is Matt from the Yukon. Family Yukon mit der mat uktong nel rivok. Akyo matya kalwak mga tam na tawti ko niya mayok tok ahoy la pigyak kok.
Akut nokakok. Ako ato tukti angutit angayuklit pingwaktit yugi taken a white horse Yukon me. Takwa lipianik pata hanik to lokenik pat takwa ang nai lukaklit angayuklilu pingwa kaya miyok. Amali uktong nela kayo Alex from Alaska. Alaska may utakawaktan na. Uktong nela remok. Inujarik tut natam na tunganak tut nak. Alex Covey. Alaska may utak. Ahoy la. Ayay. Kapyo ba kayo ulit ko uktok tut. Kawin ng nakpo. Kau yahat kamay latim na angut Rodney World Alaska miutak dahil ka nga Carl World nga kita katawyok ukto katlawak to tugliw suniyakok matatangata tan ng pingwatak nga angun nilulawak magaw kanuin niyak pakya kawin ng nakpo ubat siya ko kitut hindi mga tatukdak ang mapingayot uyamot to niyak ubat kawin ng nakok. Nunavik. Do you want to come to my house? I'm going to say his name now. It's Lily from Nunavut. Nunavik. Sorry. Nunavik. Lili. Nunavik miutak. I am saying it now because they just gave it to me. And I practice and practice and practice, but we're still waiting for Nicole. Tana Nunavik miutak. Tay maatingit ni tamaya ko YouTube mata tay mapitsak po tay may okaktigiyaw yun. Okay, we also have Klaus Nielsen in the house. He's the chair for Sport Greenland. Kung kaya kayo yutin, aping wak
Tunderin itsewo to yo de kemi kalastit nat. Tunga huk ti tovok. Salili from Nunavut. Sa liligo Nunavut Newtak. Pingwak to meet yo hilo tamani 7 18 mo rapta. Kikak talo kawi hota atoklugo. Tavalin Yukon me 4 mo ha 419. Uk to taket chila tam na Nunavut Newtak ni hagahi. Man nilo haki gam mayot ang net 14 atani 15 atani ukiulit. Aqua akari na lek mayo Yukon Nunavut lu. Ang net haki angutit haki tingi. Man itik himang itu tamang mik. Up next is Stephen from Nunavut. Steven tam na Nunavut Newtak uk tong nelerevok. Amehut tau tu gyak tok mata nalu nang ito tekwa ang nato pingwariak pata tau tu gowang na pata ilangi ikiwait tang ni ginarang na ameyut. Ek nokakok. Up next is Abid from Greenland. Greenland Newtak uk tong nelerevok. Abian from Greenland. Abiyago Greenland Newtak. Ako kuk tun ang mata ni pay naktutuak ni pakudurek patilo. Kawin na reklan.
Atilo, ayay. Our last knuckle hop competitor of the day, unless anybody wants to add their name to the list, just kidding. Byron from the Northwest Territories. Kanele Byron, Northwest Territories, Mingatok. Lokak pa. Pichengit mat tamaw nga tibok. Kanilo ang napakyak. Tema pinakluwa kay ko mataman yan natekmok kanwi napakyak. Ika Chris unya tu ibut. Ano ili ko mangago. Byron tam na Northwest Territories may takok tudak miyok. Ahoy lapit siya nga kok kay kwa natak ityang ilang matapa. Ugtok kandang neleribok. Byron, Northwest Territories, Mita. Teka, pingwak tingat ka, Chris. Ati, pika na kagibok. Nukak kok Byron, Northwest Territories, Mita. Tautuan ni Hagay. Kuvega yung utam na Byron. Ukto katok mat. Kuvega na kuni. Ano yung ituk sa ubok? Applause for all the open male knuckle hop. Tako kuvega yung ikulit talap ko ang itit. Ang ilit tako mga pinwa ko bigyan nabgoang itnik ang maitigay na minut. Kigyatak niya. Hablo natin ito. Knuckle hop. There's a bit of a break. We have 1 foot high kick at 6 o'clock. May 6 mapangok ko. Nukangalaw gayang niya. Tako 1 foot hiking elik mayut. Female at 6 o'clock. Ang nate makung nekait ama ang yuklit ataw hang may new minik atok ludik na natchingwan nak aktor na mayat mananok kangalaw kang nak pagut ako penik mata natchiu yaktut tunga hugit chila tamaw na TV ko taw tuk hit tako pingwa rak to te kani ukyak tak to may white horse taw tuk tahi utarang na pagut